Wel, bore da iawn I chi gyd. Yn falch o weld cynifer wedi dychwelyd ar gyfer yr ail fora a nifer. Siŵr o fod, pwy sydd wedi cyrraedd y bore yma? Pwy oedd yn hwyr? Codwch eich dwylo. Steve Treithel, wel wir. Croeso cynnes I chi gyd I gyfarfod y bore yma o'r gynhadledd. Mae Lowri yn y cefn yn cyfieithu. Ydy pawb, neu well I mi ddweud hyn yn Saesneg. Does everybody who needs translation have a headset? If not, head to the back. Edrych yn iawn. Ambell beth mae Steff wedi gofyn I fi gyfeirio atyn nhw hefyd. Ar y ddesg yn y blaen yma'n hyn, mae yna raglenni ar gyfer y gynadledd. Gnewch yn siŵr eich bod chi'n codi un o'r rheini ar ryw ben. Mae yna daflenni emyna hefyd I unrhyw un sydd yn cael traffaeth gweld yr emyna ar y sgrin. Maen nhw ar y bwrdd yn fancw. Mae yna daflenni i'r plant. Dwi ar ddall bod heini ar y bwrdd tu allan i'r neuadd yn fan hyn, felly mae croeso chi fynd ôl taflenni i'r plant. Ac mae'r stafell drws nesaf, croeso chi fynd yna efo plant, a mae sain y neuadd yma i'w glywed drws nesaf. Mi gawson ni gyfarfod bendithiol iawn, neithiwr, dwi'n siŵr y bydda nifer yn cytuno, yn edrych ar Exodus penod 5 a 6. Moses a'i ffordd oedd o'n dod at Dduw mor onest. A dwi eisiau darllen, ail ddarllen, pwt bach o'r hyn y gwnaethon ni ddarllen neithiwr. Felly Exodus 6, adnod 6. Moses yn fan hyn yn siarad, Duw yn fan hyn yn siarad efo Moses. Felly dywed wrth yr Israeliaid, my fi yw'r arglwydd, ac fe chryddhaf o'r thrwm yr eithdiaid, a'ch gwaredu o'ch caethiwed, a'ch achub a braich estynedig, ac a gweithredoedd nerthol o farn. Fe'ch cymeraf yn bobl I mi, a bydda finnau yn dduw I chwi. A chewch wybod, mae my fi yw'r arglwydd eich Duw, a chryddhaodd o'r thrwm yr eithdiaid. Fe'ch dygaf I wlad yr addewais ei rhoi I Abraham, Isaac a Jacob, ac fe'i rhoddaf yn eiddo I chwi. My fi yw'r arglwydd. Dwch I ni gyflwyno ein cyfarfod ni bore yma I Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad yn y nefoedd, da ni'n diolch I ti am y bore newydd yma, ac yn bod ni wedi gallu dod ynghyd yn y neuadd yma I daddoli di efo'n gilydd. Da ni'n diolch I ti am y fraint fawr o gael daddoli di. Dyfo ti yn ein derbyn ni, dyfo ti yn derbyn ein mawl ni trwy Iesu Grist. Da ni'n diolch I ti am Iesu yn waredwr mor addas I ni, mor berffaith. Ac yn diolch am y gymdeithas sydd genna ni efo ti trwy Iesu Grist a thrwy yr Ysbryd Glân. Da ni'n gofyn y byddi di yn bendithio ein amser ni efo'n gilydd bore yma ac y byddi di yn bresennol yn ein plith ni ac y bydd y cyfarfod cyfan hwn yn gyfrwng I ni ddwy'n clod a gogoniant mawr I enw'r arglwydd Iesu Grist. Yn ei enw ac yn ei heiddiant da ni'n cyflwyno'r pethau yma I ti. Amen. Wel, dewch I ni ganu ein hemyn cyntaf, mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd. Driw da ddewid bob amser I mi, cadarn da air, dy drigaredd ni fetha, ddoe heddiw'r un, a thragwyddol wyt ti.
Iawn. Un o hoff bethau fi sy'n digwydd efo'r gynhadledd, yn amlwg, yw awr i'w blant. A mae'n digwydd eto yn person tro hyn, dim ar YouTube. A mae croeso mawr i chi gyd, wel, os ydych chi'n blant, croeso mawr i chi blant i ddod ato ni. Ni'n gofyn, os chi'n gallu, i'r rhieni ddod lawr chydig bach yn gynt, mae'n dechrau am handi 1, ond os all y rhieni ddod lawr chydig bach yn gynt, achos mae angen llofnodi'r plant mewn a popeth fel yna. Okay. A mae'n digwydd yr un lle a blwyddyn diwetha. So, lawr fyna mae yna AstroTurf, cae chwarae, a wedyn just lawr o'r cae chwarae, mae yna cae mawr fyna. So mae'n digwydd tu allan. So, please gweddiwch bydd y glaw ddim yn cwmpo arno ni. Mae gyda ni marquees i gadw ni sych, beth bynnag. So ni'n mynd i gael llwyth o hwyl. Ni'n mynd i fwynhau, mae Lois Adams yn mynd i fod yna, so mae rhywbeth yn mynd i fod yn ddoniol, be bynnag sy'n digwydd. A hyd yn oed yn well, dyw Lois Adams ddim efo llais, so beth bynnag sy'n digwydd, fi gallu just bwlio Lois a bydd neb yn sylwi. So bydd hwnna'n neis. Ni'n mynd i gael dysgu adnodau, ni'n mynd i fod yn canu, ni'n mynd i chwarae caneuon, ni'n mynd i gael crefftau, pob peth yn hwyl ni'n neud yn awr i blant, ni'n mynd i neud e eto am y 3 diwrnod nesaf. So please dewch lawr i fwynhau gyda ni. Mae tîm mawr o swyddogion gyda ni i helpu ni. A mae Lydia wedi ysgrifennu can newydd i ni. Iawn? Ni'n mynd i ddysgu am coeden. Iawn? Mae coed yn cael ei ddefnyddio trwy'r Beibl. A ni'n mynd i ddysgu am sut mae hwnna'n pwyntio ni tuag at Duw, yn pwyntio ni tuag at Iesu, ac yn pwyntio ato ni hefyd. Iawn? Ni'n mynd i weld sut mae coeden yn disgrifio'r holl bethau yma yn y Beibl, a mae Lydia wedi ysgrifennu can am goeden i ni helpu gofio hwn. Diolch yn fawr iawn. Edrych mlaen i weld chi lawr yna. Diolch, Bets. Dwch i ni ganu un arall o fawl efo'n gilydd. Mae ffrydiau ngorfoledd yn tarddu o ddisglair o'r seddfa'n cyne, ac yno'r esgynodd fe Iesu ac yno yr eiriol e fe.
Yn ogystal â'r digwyddiadau yma, beth newydd fod yn sôn amdanyn nhw i'r plant, mae yna weithgareddau i blant hŷn hefyd, oed uwchradd, yn un o'r stafelloedd ar y coridor yma, dan arweiniad Rhodri Glyn hefyd. Felly rhwng hanner 1 a hanner 2, mi fydd hynny'n digwydd yn fan hyn i blant oed uwchradd. Reit, beth dwi'n fod i'n neud nesaf? Dwi'n mynd i ddarllen nesaf o gofnod Matthew o'r Efengil. Da ni'n troi bore yma i'r bedwaredd benod. Felly Matthew, penod 4. Yna, arweiniwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd, i gael ei demtio gan y diafol. Wedi iddo yn prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd. A daeth y temtiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn am droi yn fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig, nid ar fara'n unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat, byddant yn dygodi ar ei dwylo, rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drychefn, paid a gosod yr arglwydd dy Dduw ar ei brawf. Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl dernasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, y rhain i gyd a roddaf i ti, os syrthu lawr am haddoli i. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd dy Dduw a ddoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion a gweini arno. Dyn ni'n diolch i Dduw am ei air. Dewch i niweddio. Ein tad yn y nefoedd a thad, ein harglwydd a'n gwaredwr ni, Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti am dy air sanctaidd. Dy fod ti yn datguddio dy hun i ni yn dy air. A bod modd i ni ddysgu rhywbeth amdana ti a dy fod ysbryd i yn cymhwyso gwirioneddau'r gair i ni. Da ni'n diolch i ti am y dystiolaeth sydd gennym ni o fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Yn bod ni'n medru darllen amdano fo yn dod o'r nefoedd i fyw ar y ddaear. Mwyn achub pechaduriaid. Mwyn rhoi bywyd i bechaduriaid. Ni'n diolch i ti am ei aberth fawr. Da ni'n cydnabod mor anheilwng ydyn ni. Dydyn ni ddim yn haeddiannol o'n perthynas ni efo ti. Ond da ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. A dy fod ti wedi roi o yn iawn drosta ni. Da ni'n dymuno y bore maw, Dad, dy glodfori di am hynny. Am dy gariad rhyfeddol tuag ata ni, a dy fod ti wedi tosturio cymaint wrthyn ni. Da ni'n diolch i ti am dy natur gariadlon di, dy fod ti yn dymuno bendithio dy blant. Da ni'n gofyn y bore yma, y byddi di yn gwneud hynny, y byddi di yn bendithio dy blant yn y gynhadledd yma eleni.
ac y byddwn ni yn cael amser sydd yn llesol i ni, ac y byddi di yn ein dwy'n ni yn agosach ata ti dy hun. Da ni'n gofyn y bydd y gynadledd gyfan yn gyfrwng i ni fod yn dwy'n clod ac ogoniant i dy enw di, ac y byddi di yn cael dy ddyrchafu yn ein plith ni yr wythnos hon. Da ni'n cyflwyno ein hunan i ti rwan, cyn i ni fod yn troi ac yn gwrando ar y gair yma. Da ni'n gofyn y byddi di yn llefaru gyda ni, y byddi di yn llefaru trwy John wrth iddo fo bregethu, y byddi di yn rhoi geiriau iddo fo, y byddi di'n rhoi rhyddid iddo fo, i bregethu yn ffyddlon i ti ac yn unol a thywyllus di y bore yma. Da ni'n gofyn y byddi di yn ein cadw ni ac yn cadw John yn arbennig rhag yr un drwg bore yma. Ac y byddwn ni gyd yn cael rhyddid i dy ogoneddu di trwy y pregethu a thrwy'r gwrando. Da ni'n gofyn o Dad, y byddi di yn agor ein llygyd ni i weld rhyw wirionedd hyfryd newydd y bore yma, yn ymddiried yn llwyr, ymdallu di ac yn gallu'r ysbryd glân i wneud hynny yno ni. Helpa bob un ohono ni. Mae gan bob un ohono ni yn hanghenion gwahanol o Dad, ti'n gwybod pob un ohonyn nhw. Llefa'r air sydd yn berthnasol i bob un ohono ni. Rwy ti'n nabl i wneud hynny o Dad. Derbyn ein mawl ni yn yr oedfa yma bore yma. Maddau i ni ein beiau. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Cyn i John ddod i fyny, mi ganwn ni emyn arall, ysbryd sanctaidd dyro'r golau. Dewch chi hon fod yn weddi i ni y bore yma. Ysbryd sanctaidd dyro'r golau a'r dy eiriau di dy hun. Agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. Reit. Diolch. Diolch yn fawr am y gwahoddiad a'r cyfle a'r fraint o gael anerch yn yr gynhadledd unwaith eto eleni. O ran y testyn a'r thema sydd gyda fi, nid fi sydd wedi dewis y thema mewn gwirionedd. Mae Pwyllgor wedi gofyn i fi i rannu ar rhywbeth o'n i wedi rannu o'r blaen gyda'r gweinidogion
A'r testun a'r thema ydy yr ysgrythurau Beibl. Ac dau beth yw eisiau edrych arno fe bore yma. Pwysigrwydd a perthnasedd y pwnc, ac wedyn ni ysbrydoliaeth. Beth yw ystyr dweud bod e'n gyfrol ysbrydoledig? Beth yw ystyr hynny? Inspiration yn Saesneg. Oedd ffrindiau gyda ni yn y gogledd, wel, mwy nag un, oedd ffrindiau gyda ni yn y gogledd, par oedd yn ffrindiau, gŵr a graig, ac oedd y wraig yn gweud stori pan o'n nhw'n gariadon cyn priodi, bydde hi'n galw hibo iddyn nhw fynd mas am dro neu rhywbeth, ac oedd y bachgen yn dod lawr, wedi gwisgo lan nawr i fynd mas, chybod, ac bob tro bydde fe'n gofyn iddi fam, ydw i'n edrych yn iawn. A bob tro yn ddiffail bydde'n gweud, champion, champion. Ac oedd y ferch yn crinjo, achos oedd y jumper yn clasio gyda'r trwser. Oedd ddim dress sens o gwbl dy fe. Ond oedd ei fam yn gweud, champion. Sym eisiau newid dim, champion, champion. Ac wrth i ni feddwl am ein Duw, ac wrth i ni feddwl am yr ysgrythur, un o'r peryglon o hyd, ar hyd hanes y Beibl, ydy pan i ni'n clywed neu'n gweld ac yn deall rhywbeth am Dduw, fel sy'n cael ei roi i ni yn y Beibl, a'r Beibl ei hunan, mae dyn eisiau dweud, diwna ddim yn iawn. Mae eisiau newid hwnna. Diwna ddim yn matcho'n iawn. Mae eisiau newid. A beth yw'n meddwl ni o Dduw? Achos wy'n credu o fyna wedyn mae eilyn addoliaeth yn dod. Pan mae gyda chi Dduw arall. Duw i ni wedi altro tyma bach. I ni wedi newid. I'n siwto ni. Dyma beth yw eilyn addoliaeth. A mae'r perygl yna gyda Duw, a mae'r perygl yna wedyn gyda'r Beibl, gyda'r ysgrythur wrth gwrs. Felly, dyna jyst cyflwyniad bach yw hwnna. Dwi eisiau cyflwyno bod yr ysgrythur yn champion fel mae e. A bod y Duw sy'n cael ei gyflwyno ynddo fe yn champion fel mae e. Dim eisiau ni newid dim byd. Ni sydd angen newid. Ni sydd angen cydnabod ein gwendidau a'n diffygion. A'n braint ni, y gweud y gwir, yw ei dderbyn, ei gredu, ceisio ei ddeall yn well, a ei fyw yn ein bywyd bob dydd. Nawr te, y pwynt cyntaf sydd gyda fi ynglyn â pam y pwnc yn berthnasol gobeithio ac yn werthfawr ac yn bwysig i ni, ydy y byd efengylaidd. I ni yma yng Nghanadledd y Mudiad Efengylaidd. Gafodd ddatganiad i wneud yn 1978, dyma'r sleid cyntaf sy'n dod lan, dyma ni. I ni'n dal at awdurdod, integrity, absolute, a diwyredd, inerrancy, llawn gair Duw. Ac ni am gyflwyno'r achos dros yr argyhoeddiad yma ac ennill eraill ato drwy ras Duw. Yn wir, rydyn ni'n argoeddiedig bod iechyd yr eglwys yn dibynnu arno. Dwi ddim eisiau mynd ar ôl hwnna yn fanwl nawr, ond dyna gyhoeddiad gafodd ei wneud, a'i danysgrifio gan bron iawn 300 o arweinwyr efengylaidd yn America, R.C. Sproul, Packer, a pobl felly, yn 1978. Ond mae'n debyg, nid bod fi'n awdurdod nawr, gallwch chi gywiro fi ar hyn, mae'n debyg erbyn heddi bod y darlun efengylaidd yn wahanol. Dwi wedi darllen chydig bach, ac erbyn hyn mae rhai colegau efengylaidd arwyddocaol yn America beth bynnag yn llawer mwy hyblyg yn ei diffiniad o awdurdod yr ysgrythur, ac yn llai parod i ddefnyddio geiriau fel diwyro, inerrant, neu anffeiledig, infallible. Ac mae hyn, wrth gwrs, yn mynd i gael dylanwad ar weinidogion, mae'n mynd i gael dylanwad ar arweinwyr, ac yn y pen draw, mae'n cael dylanwad ar y gwrandawyr sydd yn yr eglwysi. Beth sy'n tueddu ddigwydd, yn anffodus, beth sydd yn America heddi, falle fydd gyda ni fori. Ac yn 1957, yn bell yn ôl yn y ganrif ddiwetha,
Mi ddwedodd yr esboniwr E.J. Young, sgoler Beiblaidd, mae'r eglwys Iesu Grist yn cael ei gosod ar groesffordd yn barhaus. Os gallwn ni gael y sleid nesaf. Diolch. I ddarlun ni yw'r darlun yma nawr, mae'r eglwys yn cael ei gosod ar groesffordd o hyd, ym mhob cenhedlaeth. Ac mae'n gorfod penderfynu pwy ffordd i fynd. Mae mewn brwydr ysbrydol barhaus trwy'r amser, ac mae pyrth uffern a'i gelynion yn ceisio ei gwyro a'i dinistrio. Ac i ni'n ffôl ac yn wirion ac yn naif os i ni ddim yn meddwl ac yn credu hynny. I ni mewn brwydr barhaus, brwydr ysbrydol barhaus wrth gwrs. Ac does dim angen mynd ar goll, achos mae'r guidebook a'r map gyda ni yn yr ysgrythyr wrth gwrs. Os caiff yr eglwys ei hun yn hir anobaith, amheuaeth a gwendid, dyna'r perygl o fod yn anobeithiol, amheuol a gwan ein llais, oherwydd peidio ymddiried yn llwyr yn yr ysgrythyr, hi sydd ar fai, ac mae wedi cael ei thwyllo gan y gelyn yn newid y signposts. Pobl yn neud nawr weithiau am hwyl, maen nhw'n newid y signposts, yn dyn nhw ielach i'r ffordd rong. Wel, dyna mae'r gelyn eisiau wneud o hyd gyda ni. Yr un hen ddewis sydd gyda ni o hyd, meddai fe, a dyma'r dewis nawr te, crefydd, pyn sydd o gyntaf dy fi, crefydd ddynol, wy'n credu, o wneithuriad dyn, crefydd dyn ganolog, lle mae dyn yn y canol, neu crefydd oruwch naturiol, lle mae Duw holl alluog yn y canol, sylfaen popeth, y creawdwr sydd wedi'n creu ni, y cynhaliwr sydd yn ein cynnal ni, a'r achubwr sydd yn ein hachub ni. Mae fe yw e, Duw, y Duw holl alluog, goruwch naturiol. Wedyn ni, mae dewis arall gyda ni hefyd, doethineb dyn, neu pyn sydd o gyntaf fi, yna fe, doethineb y byd, doethineb dyn, oedd yr apostol Paul yn ymwybodol ohono fe, mae'n siarad ar Corinthiaid, wrth bregethu'r Efengyl, oedd gyda fe ddewis i bregethu beth oedd wedi cael ei ddatguddio iddo fe gan Dduw am Efengyl y groes, i rai ffolineb oedd e. Ffolineb. Yn ôl doethineb rai pobl, ffolineb, nonsens oedd e. Bod mab Duw yn marw ar groes i achub y byd. Nonsens yw hwnna. Pwy ddoethineb sydd yna? So, doethineb y byd, beth sy'n gwneud sens yng ngolwg dyn a'r byd, a rheswm dyn, neu, wrth gwrs, doethineb Duw. Wedyn ni, i rai, oedd yr Efengyl yn arwydd o wendid. Oedd e'n arwydd o ffolineb ac yn arwydd o wendid, yn hytrach nag o gryfder. So, cryfder dyn neu gwendid Duw. A mae gyda ni'r dewis o hyd, y dilema pwy ffordd i ni am fynd. Pwy lwybr i ni am ei ddewis. Wrth gwrs, i ni eisiau mynd i'r dde fyna nawr yr wythnos yma ac yn gyffredinol. A un o brif feisydd y gad yw'r Beibl. Yr eglwys a'r Beibl. I fynd nôl at beth oedd E.J. Young yn gweud, yw'r dyn modern, ddim yn fodlon ar y syniad statig o ysbrydoliaeth. Bod Duw wedi siarad a bod hwnna'n awdurdodol ym mhob oes. Mae'n statig, mae'n orffenedig, mae'n gyflawn ac yn ddigonol. Yn hytrach, dyw e ddim eisiau gwrando ar lais yr unig dduw tragwyddol a byw, ond barn gyfnewidiol dyn. A mae'r dilema yma o hyd. Beth mae dyn yn gweud? Beth mae'r gwyddonydd diweddara yn gweud? Beth mae y sgoler diweddara yn ei ddweud? A beth ni'n ffindio, wrth gwrs, mae hwnna'n gyfnewidiol. Mae'n newid o hyd. Mae cwpled elfed yn dod i'n feddwl i'n aml. Newid mae gwybodaeth a disgeidiaeth dyn. Aros mae Efengyl Iesu,
aros mai yr ysgrythu'r sanctaidd, byth yr un. Ac i chi'n gweld Mae'r meddwl diweddara yn dweud hyn nawr. Mewn 5 mlynedd, bydd y meddwl diweddara yn gweud rhywbeth arall. Newid mae gwybodaeth, aros mae efengil Iesu, aros mae'r ysgrythu'r sanctaidd, byth yr un. Mae llyfr y diarhebion, chi'n gyfarwydd ar adnod yma, magl yw ofn dynion. Magl yw ofni pobl, ond diogel yw'r un sy'n ymddiried yn yr arglwydd. A bydd rhai meisydd nawr ynglyn â'r Beibl, byddwch chi'n gyfarwydd yn nhw. Os chi'n dilyn y newyddion, os chi'n gwrando ar beth sydd yn digwydd yn ein byd ni heddi, bydd rhai meisydd i chi'n gwybod, i chi'n gweld bod yna ddeilema gydag eglwys Iesu Grist a siarad yn gyffredinol. Yn gyntaf, y creu, a'i hanes yw y creu, oedden ni fod i ddarllen Genesis yn naturiol ac yn blaen fel mae neu fel arall. A mae'r amrywiaeth o fel arall i ni'n darllen yn eang iawn. Hyd yn oed o fewn pobl efengylaeth Beth sydd yn pryderu dyn yw, mae un llais, os chi'n darllen Genesis fel mae yn ramadegol hanesyddol fel mae yn blaen, mae hwnna'n un na fe. Fel arall, mae yna 7 theori ar hyn o bryd yn ôl Brian Edwards, beth bynnag, mae yna 7 theori arall. Chi'n gyfarwydd ar rai, y gap theory ac yn y blaen. Mae yna theories gwahanol. Nid un llais sydd, felly bod chi'n cael eich perswadio, dyma'r gwir, wrth gwrs dyma'r gwir. Nag mae yna 7 theori gwahanol. Enghraifft bod Duw wedi creu trwy arolygu esblygiad. Mae yna amrywiaethau ynglyn â theistic evolution ac yn y blaen. Ac mae yna broblemau yn codi oherwydd hynny. Mae yna broblemau ynglyn â'r efengil yn codi. Bod marwolaeth wedi dod trwy un dyn, a wedyn bod bywyd a chyfiawnhad trwy un dyn. Y raddau cyntaf a raddau diwetha. Wedyn ni yr iawn ar y groes. Chi wedi clywed falle trafodaethau sy'n mynd mlaen ar hyn o bryd. Mewn gwahanol gyfryngau, cyfryngau cymdeithasol, neu mewn llyfrau, beth i ni'n credu am yr iawn. Oedden ni'n credu beth mae'r Beibl yn gweud ynglyn â digofaint Duw, bod e'n gyson wrthwynebus i bechod. Bod e'n gyfiawn ac yn ddig tuag at bechod. Dicter, cyfiawn, cyson, nid colli dymer, parhaus. Ac wedyn mae yna ochr arall sydd yn dweud, wel, yna cosmic child abuse yw hyn. Os ych chi'n sôn am iawn gosbol, bod Iesu wedi cymryd ein cosb a'n digofaint ni yn ein lle ni ar y groes. Cosmic child abuse, medde un. Monster God, medde rhywun arall. Pobl dylanwadol yw'r bobl yma sydd yn cael dylanwad yn ein dyddiau ni. Ac wedyn mae gyda chi faes moesoldeb, wrth gwrs sydd yn y pair nawr, yn ein cymdeithas ni heddi. Beth i ni'n credu ynglyn â moesoldeb, beth yw'n safon ni. Wel, mae yna gymaint o beryglon. Mae un ysgolhaig yn dweud, wel, beth oedd yn digwydd, mae chi'r math o beth sy'n cael ei ddweud gan rai nawr, dim pawb wrth gwrs. O Duw yn siarad yn amser Adda ac Efa, o Duw yn siarad mewn ffordd oedd y bobl yn y diwylliant yna'n gallu deall ar y pryd. Yn ôl ei deall a'i diwylliant ar y pryd. Wrth gwrs, i'r dyn modern heddi, i ni'n gallu gweld mai myth oedd hwnna, a bod e ddim oedd werth hanesyddol o gwbl. Felly, mae rhaid i ni dderbyn e fel myth, ac nid fel hanes, a mae rhaid ni addasu fe ar gyfer heddi yn ôl ein safonau modern ni heddi. Mae hwnna'n gallu digwydd gyda'r creu, enghraifft, achos bod na, wrth gwrs, mae yna fithau eraill ynglyn â'r creu gan y Babiloniaid ac y Madilew gan bobl eraill. Ac mae rhai'n gweud, maen nhw jyst rhywun peth, maen nhw'n hollol wahanol, ond na fe, maen nhw rhywun peth. A myth sydd ddim o werth hanes. A mae yna beryglon, oherwydd wedyn chi'n dod at Iesu,
Yr awgrym yw wedyn ni, wel bod Iesu yn blentyn i oes. Oedd e'n credu'r Hen Testament, oedd e'n credu, wrth gwrs, bod Moses wedi sgrifennu y llyfrau cyntaf yn yr Hen Testament. Oedd e'n credu'r pethau yma. O ie, ond oedd e'n blentyn i oes hefyd. Oedd e'n byw yn ei ddiwylliant, ac oedd e'n gyfyngedig wedyn ni. A'r un peth am y Testament Newydd. Felly heddi, beth sydd eisiau ni wneud yw addasu. Oedd Duw yn addasu iddyn nhw yn eu diwylliant ac yn eu deall nhw ar y pryd. So beth sydd eisiau ni wneud heddi fel pobl modern yw addasu i'n hoes ni heddi. Ac felly gallwn ni newid beth sydd yn y Beibl i gyfiawnhau cofleidio beth sydd yn ôl yr ysgrythur yn bechod. Mae yna beryglon ar y ffordd yna. Unwaith i ni yn camu bant o ddarllen yr ysgrythur a'i dderbyn fel gair Duw, fel ag y mae e. Mae'n champion, fel ag y mae e. Allwn ni felly, ac a ddylen ni felly, fod yn gwbl hyderus yn yr ysgrythur fel gair Duw heddi. Hwn dyle fod ag awdurdod terfynol ar beth i ni'n gredu, beth i ni'n cyffesu, a'r ffordd i ni'n byw. A'i dyma ddyle fod y gair ola i ni heddi. A ddylen ni fod ty bach yn nyrfys, a dylen ni fod ty bach yn embarrassed, a dylen ni fod yn hanner ymddiheuro amdano fe, ac a'i addasu fe, a'i chwarae fe lawr, siwr dyle i fod. Ydy'n iawn i ni ddechrau ein credo a beth i ni'n credu gyda beth mae'r Beibl yn dweud i hunan, ac am i hunan. Fel sail i bopeth arall. Mae'r arglwydd Iesu yn ei weddi, dyma'r sleid nesaf, cyn mynd i'r groes, yn dweud yn gweddio cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Y gwirionedd. Dy air di yw y gwirionedd. Nawr, pan ni'n clywed gair Duw, mae'n gallu golygu mwy nag un peth. Na'r sleid nesaf nawr te. Mae'n gallu golygu mab Duw, wrth gwrs, y gair a wnaethbwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni. Bryd arall, mae'n gallu golygu gorchymyn neu dicri. Hynny yw cyhoeddiad sy'n dod â rhywbeth i fod, fel yn y creu. Mae cyhoeddiad Duw yn creu rhywbeth, mae'n dod â rhywbeth i fod. Mae'n gallu golygu cyfarchiad personol, lle mae'r arglwydd yn siarad yn bersonol gyda rhywun, ac ni'n cael cofnodion hynny, wrth gwrs. Ac wrth gwrs, mae'n gallu siarad trwy ddyn, fel hyn y dywed yr arglwydd, medde'r proffwyd, fel hyn y dywed yr arglwydd. Ac wedyn ni, mae'n gallu golygu yr ysgrifau sanctaidd. A mae'r ysgrifau sanctaidd yn cynnwys y lleill i gyd. O'n i bai am yr ysgrifau sanctaidd, bydden ni ddim yn gwybod am y lleill. Yr ysgrifau sanctaidd sy'n cynnwys y lleill i gyd. Felly, dwi ddim yn dweud mae dair di yn wir, mae dair di'n wirionedd ymhlith gwirioneddau, nid gwir yn yr ystyr bod e'n cydymffurfio ar ryw safon arall o wirionedd sydd yn uwch, na dyma yw y gwirionedd. Dyma yw y gwirionedd. Mae'n sefyll fel gwirionedd. Ac a dweud y gwir, nid y Beibl sydd angen i gadarnhau, mae yna berygl i ni feddwl fel yna o hyd. Mae angen cadarnhau y Beibl, i brofi fe bod e'n wir. Na, nid y Beibl sydd angen i gadarnhau, ond unrhyw theori arall, unrhyw ddamcaniaeth arall, unrhyw beth sy'n cael ei roi fel ffaith. Ac mae'n bwysig bod ni'n fodlon i ddweud, wel, mae yna berygl yn dos mae pobl yn dweud, mae'r Beibl yn dweud hyn, ond sim tystiolaeth arall amdano fe, yn hanes. Mae yna tystiolaeth yn y Beibl. A'r perygl o hyd yw dyw hwnna ddim yn ddigon, os nag oes rhywbeth arall. A fyddwn ni'n gweld yn bach am hynny nes ymlaen. A just un peth arall ar hwn, diolch am eich ymynedd. Oedd concern gan E.J. Young, mynd yn ôl ato fe unwaith, bod pobl Efengylaidd yn barod i adael yr athrawiaeth ysbrydoliaeth hanesyddol. Mae yna barodrwydd i adael yn y byd Efengylaidd. 1957 o hwnna, dim nawr. Oedd e'n gweld hynny bryd hynny. Yn ail,
oedd concern dy fe bod anwybodaeth ymhlith Cristnogion beth mae'n golygu bod y Beibl yn ysbrydoledig. Beth i ni'n feddwl, beth mae hwnna yn ei golygu a beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Un eglureb nawr te i symud ymlaen. Mae yna ddyn diarth yn dod i bentre yng nghefn gwlad Cymru. Ond nhw'n arfer gweld dyn diarth yn dod. Glywes i stori yn ddiweddar am hynny, na i ddim mynd ar ei ole, rhywun di mynd i'r cwrdd mas yng nghefn gwlad yn yr ardaloedd hyn. A oedd pobl wedi edrych arno fe fel se cyrn arno fe. Wel, sneb newydd wedi troi mewn nawr ers 20 mlynedd. A rhywun newydd wedi troi mewn i'r cwrdd, a wedi cael sioc i bywyd. A na fe. Wel, cefn gwlad Cymru rwle, a dieithrin yn dod, chi'n gweld? A mae pawb yn dechrau, bod texto i gilydd nawr, dyddiau hyn, ffono i gilydd, pwy hwn sydd wedi symud mewn lan yna? O, ble mae wedi dod? Mae'n wannol iawn i ni, pwy yw e, dyn diarth yma? A mae dewis dyn nhw, beth i wneud? Llen nhw alw pwyllgor, pwyllgor y pentre yn y neuadd, a wneud astudiaeth. Edrych ar ei ddillad wneud analysis iawn. Siwr mae'n edrych, bod iosgo fe, siwr mae'n cerdded ac yn y blaen, beth mae'n bita, iaith a wneud casgliadau ar sail i dadansoddiad gofalus gwyddonol. Neu, gallen nhw ofyn iddo fe. A beth i ni eisiau wneud yw gofyn i'r Beibl beth mae'n dweud am ei hunan, a gweithio mas o fyna. Beth mae'r Beibl yn gweud am ei hunan. So, i ni am i ddod nôl at y sleid, na fe, sleid y map. Na, mynd mlaen ato fe gobeithio. Na fe, gret. I ni'n mynd i'r dde, ac i ni'n edrych nawr te ar ysbrydoliaeth, a dewn ni mlaen at 2 Timotheus 3:16. Mae pob ysgrythyr wedi ei hysbrydoli gan Dduw, ac yn fuddiol i hyfforddi a chyryddu a chywiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Mae pob ysgrythyr, neu'r holl ysgrythyr, pob math o ysgrythyr, pob ran o'r ysgrythyr, wedi ei ysbrydoli gan Dduw. Mae'r term ysbrydoliaeth, a mae'r term Saesneg inspiration, yn anffodus a gweud y lleia. Achos nid inspiration yw ond wedi cael ei anadlu allan mae gan Dduw. Mae wedi cael ei anadlu gan Dduw. Dyna yw ystyr y gair, ysbrydoli, theopneutos. Mae wedi cael ei anadlu gan Dduw. Wrth i chi siarad, chi'n anadlu, wrth gwrs. Mae anadl yn dod mas wrth i chi lefaru. Felly mae pob ysgrythyr, yr holl ysgrythyr, wedi ei anadlu allan gan Dduw. Fel mae Iesu'n dweud, mae wedi dod o enau Duw ei hun. O enau Duw ei hun. Mae'r ysgrifen a gair Duw yr un peth. Mae pob ysgrythyr, ysgrifen, wedi dod o enau Duw ei hun. Mae'r ddau yn cael eu cyplysu. Yr ysgrifen a beth sy'n dod o air Duw. Mae yna perygl o hyd bod ni'n gwahanu y ddau. Dyw'r adnod yna ddim yn ei gwahanu nhw. Mae'r ysgrythyr o enau Duw ei hun. Felly, nid ffrwyth ysbrydoliaeth dynion o athrylyth yw e. Rhyw genius sy'n inspired. Nag e. Nid bod Duw wedi dewis y gorau sydd wedi cael ei sgrifennu gan ddynion, ac ychwanegu rhywbeth ato fe, rhywbeth dwyfol at hynny. Nid bod y syniadau oedd yn yr ysgrythurau rywsut yn syniadau oedd Duw yn gallu eu cymeradwyo a'i defnyddio. Nag e. Mae e'n dod oddi wrth Dduw trwy ddynion. Ac wedyn ni'n dod at ail Pedr 1:20 a 21. Nid yw'r un broffwydoliaeth o'r ysgrythyr yn fater o ddehongliad personol. Nid dyn sydd wedi cael chwiw yn ei ben, a syniad yn ei ben, a hwnna wedyn ni sy'n dod. Syniadau dynion.
oherwydd ni ddaeth yr un broffwydoliaeth eriod trwy ewyllus ddynol. Dyw e ddim yn dechrau gydag ewyllus a meddwl a bwriad dyn. Nid fanna wedi dechrau. Pan pobl oeddent, a lefarodd air oddi wrth ddiw. Wrth gael ei hysgogi, neu cynhyrfu, neu cario gan yr ysbryd glân. Dyma beth mae'r Beibl ei hunan yn ei ddweud. Felly nid cynnyrch, ymchwil a rheswm dynol yw e. Dyw e ddim yn tarddu yn ewyllus dynion. Nid dyn yw'r tarddiad, ond Duw. Dynion yn cael eu cario, os mynnwch chi, yn cael eu cynhyrfu gan yr ysbryd glân yn llefaru o Dduw. Nawr te, gawn ni'r sleid nesaf lan. Chi wedi cael y profiad o gael delivery yn dod i'r drws, a mae rhywun yn stwffo tablet o'ch blaen chi ac yn gweud, newch chi lofnodi hwn. A chi'n neud gyda'ch bys. Chi wedi trial hwnna? Ydw e'n debyg i unrhyw lofnod arall chi eriod wedi wneud? Wel, diolch help o fi wedi torri top y mis off, ond wy'n iwso un arall wedyn ni drial, ond diolch yn neud dim gwaniaeth. Mae'n edrych yn ofnadw. Mae'n real, dwi ddim yn gallu wneud fel mae Fred Flintstone yn gallu wneud, yn didi ac yn neis gyda'i fus. Mae'n amhosib. Ac wrth gwrs, mae stael eich sgrifen chi yn newid yn ôl beth ych chi'n defnyddio. Yn ffefru ni yw bic. Allwch chi ddim iddi bic, sgwenni'n didi gyda bic beiro. Yn ysgol, oedd rhaid i ni ddefnyddio ffynnon bin, fountain pen, wrth gwrs. Ac hwnna'n neud yn bach o fes. Mae pensl yn iawn, sgwennu gyda pensl, a wedyn mae gyda chi Sharpie, neu ffelt neu rhywbeth, a mae'n mynd dros y lle i gyd gyda hwnna braidd. Ond, chi sy'n sgrifennu, a chi sy'n dweud beth ych chi moyn gweud. Ond mae'r siap a'r ffurf yn amrywio yn ôl yr offeryn chi'n defnyddio. Mae'r un peth yn wir gyda'r ysgrythiad. Mae'r arglwydd Dduw tu ôl iddo fe, yr ysbryd glân sydd yn cynhyrfu ac yn cario, ond wrth gwrs mae'r offerynnau yn amrywiol iawn. A mae'r dulliau yn amrywiol iawn. Ond, beth mae'r Beibl ei hunan yn ei ddweud, yw mae Duw sydd tu ôl iddo fe. Yr ysbryd glân sydd yn weithredol, yn dysgu popeth, yn dwyn ar gof, yn arwain, yn llefaru, yn mynegu'r dyfodol. Dyna addawodd Iesu am y diddanydd arall. Dyma bydde fe'n neud i'r apostolion. Bydd e'n dysgu popeth i chi, bydd e'n dwyn ar gof i chi, y pethau perthnasol i roi lawr, bydd e'n eich arwain chi, bydd e'n llefaru trwyddo chi, bydd e'n mynegu'r dyfodol. Fe fydd yn neud i chi a trwyddo chi. Dyna ddewid Iesu Grist am y diddanydd arall, ynddo fe. Duw yw'r ffynhonnell dan ddylanwad ei ysbryd e. Ond nid fel robots. Mae'r dulliau yn amrywio. Nid robots yw'r dynion, wrth gwrs. Mae wedi rhoi doniau gwahanol a dulliau gwahanol ac mae'n gallu defnyddio rheina fel cyfrwng. Mae yna rhyw groes gyfarfod, mae yna rhyw gydblethu rhwng y dwyfol, wrth gwrs, Duw, ewyllus Duw, meddwl Duw, gair Duw, ac eto yn defnyddio dynion, yn siarad trwy ddynion ac yn ei diogelu nhw. Gallen ni ddiffinio fe fel hyn, ysbrydoliaeth, goruchwiliaeth Duw yr ysbryd glân, dros awduron yr ysgrythyrau, ac o ganlyniad mae'r ysgrythyrau yn meddu ar awdurdod dwyfol, i ni'n gallu dibynnu arno fe fel dibynnu ar Dduw, ac mae'n rhydd o wall. Ac mae y ddau yma yn dod at ei gilydd. Nawr mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. Yr ysgrifen a gair Duw. Yr un yw nhw. Wi eisiau pwysleisio hwnna. Dyna mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. Yn y darlleniad, y hanes y temptiad, i ni'n gweld am yr arglwydd Iesu, ac mae yn gwneud yr un peth. Nid ar fara, yn unig fydd dyn byw, ond ar air Duw. Mae wedi cael gair y tad yn y bedydd, hwn yw fanwyl fab, yn yr hwn yn boddlonwyd. A mae y diafol yn ymosod ac yn chwarae ar sail y gair yna, wrth gwrs. Os mab Duw wyt ti, wel, nawr te.
Sim sens bod ti fan hyn yn llwgu tro'r cerrig yma yn fara. Mae gair y tad, mae gair yr ysbryd glân sydd wedi arwain Iesu i'r anialwch i gael ei demtio, ac wedyn mae Deuteronomium. Fel hyn mae'n ysgrifenedig. A beth sydd yn cynnal yr arglwydd Iesu? Y cwbl. Beth sydd wedi dod o enau Duw yn y bedydd, beth sydd gyda ni nawr yn yr ysgrythyr, arweiniad yr ysbryd, a Deuteronomium, cyfraith Duw yn yr Hen Testament. Ac agwedd yr arglwydd Iesu, mae'n ademtiad i bobl i ddweud, wel, yr arglwydd Iesu sy'n bwysig, nid y Beibl, nid yr ysgrifen, yr arglwydd Iesu sy'n bwysig. Mae'r holl ysgrifen yn cyfeirio ni at yr arglwydd Iesu. Bydden ni ddim yn nabod yr arglwydd Iesu, bydden ni ddim yn gallu dod i brofiad o'r arglwydd Iesu, o'n i bai am yr ysgrifen. A hefyd, beth sydd eisiau ni sylwi arno fe, beth oedd agwedd yr arglwydd Iesu at yr ysgrifen? Beth yw ei agwedd at yr ysgrythyr? Yr Hen Testament oedd gyda fe, mae rhaid ei gyflawni fe. Mae rhaid cyflawni fe. Pob iot a pob tip, pob marc, mae rhaid iddo gael ei gyflawni. Dwi'n di dod i ddinistrio, ond i gyflawni. Mae rhaid i gyflawni fe. Ni ellir ei ddiddymu. Dyma sy'n mynd i'w gynnal yn y temptiad, mae'n mynd i ddibynnu ar air Duw. Nid ar fara, gallwn aros, nes bod Duw yn dweud bod y prawf ar ben. Gair Duw sy'n mynd i gynnal e. Gair Duw sy'n mynd i nerthu fe. Gair Duw mae'n mynd i ddefnyddio fel cleddyf, yr ysgrifen. Gair Duw. Dyna agwedd yr arglwydd Iesu at yr ysgrythyr. Oeddi'n hagwedd ni yr un peth a'r arglwydd ei hunan. Oedden ni'n gosod yn hunain yn uwch na fel oedd Iesu yn gosod ei hunan mewn perthynas ar ysgrythyr. Mae'r beth mawr yn bod os i ni'n neud hynny. Ond ni ddylen ni gael yr un agwedd a mab Duw, wrth gwrs, dylen ni. Ac felly, dyma chi rai adnodau sydd yn cyplysu y pethau hyn. Mae yna 2 adnod yn dod ei gilydd. Exodus, nawr te, llefarodd Duw yr holl eiriau hyn, a dweud, siarad, wrth gwrs, a Moses, ac wedyn mae'n dweud fe ysgrifenna hyn mewn llyfr, yn goffadwriaeth. Ys dim gwaniaeth. Mae'n llefaru, wedyn, ysgrifenna fe. Yna ysgrifennodd Moses holl eiriau yr arglwydd. Os dewn ni i'r sleid nesaf, Mathew 19, a dywedodd Duw, hynny yw, dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. Mae Iesu'n gweud, dyma mae Duw yn dweud. Ond pan chi'n darllen Genesis, yr ysgrythyr sy'n ei ddweud e. Dyw e ddim yn dod fel dyfyniad o Dduw yn siarad. Yr ysgrythyr yw e. Dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam, ewch nôl a darllenwch e, ac yn glynu wrth ei wraig a byddant yn un cnawd. Wedyn, actau 1:6, rhaid cyflawni'r ysgrythyr, a rhag ddywedodd yr ysbryd glân trwy eiriau Dafydd. Yr ysbryd glân yn siarad trwy Dafydd yn yr ysgrythyr. Rhufeiniaid nesaf, Rhufeiniaid 9. Dwi'n gwybod bod yna wahanol gyfieithiadau o hwn mewn rhai cyfieithiadau, canis y mae'r ysgrythyr yn dweud wrth Pharo. Dwi'n meddwl mae dyna darlleniad hollol llythrenol, mae'r ysgrythyr yn dweud wrth Pharo. Ond wrth gwrs, dyw'r ysgrythyr ddim yn dweud, Duw sydd yn dweud, trwy Moses. Galatiaid 3 sy'n dod nesaf, ac y mae'r ysgrythyr wrth ragweld y byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw. Yr ysgrythyr. Chi'n gweld beth dwi'n trial profi, chi'n gweld beth mae'r Beibl yn dweud, mae gair Duw a'r ysgrifen yr un peth. Does dim gwahaniaeth. Mae'n bwysig bod ni'n glir ar hynny. Gawn ni'r sleid nesaf. O ble mae hwnna'n dod?
O, da iawn. Chi'n mynd wastach amser yn gwylio teledu. Family Fortunes. Family Fortunes. Mae doi deulu mewn cystadleuaeth yn erbyn ei gilydd, ac maen nhw'n rhoi ateb i gwestiwn, ac wedyn maen nhw wedi gofyn i 100 o bobl yr un cwestiwn. A mae'n dod lan ar y sgrin, you said, our survey said. Beth mae hwnna'n golygu bod y survey wedi dweud dim y survey. Y bobl sydd wedi dweud ond our survey said. Hynny yw, maen nhw wedi casglu beth mae'r bobl wedi dweud at ei gilydd, a dyma'r arolwg. Our survey said. Beth mae Duw wedi dweud, a beth mae'r ysgrythyr yn dweud. Mae'r un peth. Mae'r un peth. 1 Timotheus 5:18, oherwydd mae'r ysgrythyr yn dweud, nid wyt i roi genfa am safn i'ch tra bydd yn dyrnu. Gair Duw, wrth gwrs. Ac wedyn ni, y mae gweithiwr yn haeddu ei gyflog gyda llaw, yr ysgrythyr fyna, un dyfyniad o'r Hen Testament, un dyfyniad o Efengil Luc. Felly, yr Apostol Paul yn cydnabod Luc fel ysgrythyr, wrth gwrs. Ac wedyn ni, 2 Pedr 3 ac adnod 2, yr wyf am i chwi gofio'r pethau a rag ddywedwyd gan y proffwydi sanctaidd, ysgrythyr, a gorchymyn yr arglwydd a'r gwaredwr a roddwyd trwy eich apostolion. Does dim gwahaniaeth. Does dim gwahaniaeth. Gair y proffwydi sanctaidd, gorchymyn yr arglwydd trwy yr apostolion, mae'n gyfanwaith. Yr un yw e. Ac un arall, 2 Pedr 3:15, ystyriwch amynedd ein harglwydd ein iachawdwriaeth, yn union fel yr ysgrifennodd ein brawd annwyl, Paul, yn ôl y ddoethineb a roddwyd iddo ef, wedi derbyn doethineb sylwch. Felly hefyd yn ôl ei holl lythyrau, mae'n sôn am y pethau hyn. Rhai pethau ynddynt sydd yn anodd ei deall, pethau mae'r anesgedig a'r ansicr yn ei gwir droi, na'r perygl gyda'r ysgrythyr, fel y maent yn gwir droi'r ysgrythyrau eraill hefyd. Felly llythyr Paul yn ysgrythyr fel yr ysgrythyrau eraill hefyd. Bore yma, i ni wedi ceisio edrych, gobeithio bod wedi bod yn help, gobeithio bod ddim wedi bod yn faich i chi. Pam mae'n bwysig i ni dderbyn gair Duw a datguddiad Duw yn y Beibl sydd gyda ni fel mae e. Mae yna broblemau, mae yna bethau i drafod, a mi ddown ni at hynny nes ymlaen. Tystiolaeth y Beibl am ei hunan yw i fod yn air Duw yn ei gyfanrwydd. Na tystiolaeth y Beibl am ei hunan. Iawn? Os na allwn ni drystio'r Beibl ar hyn, siwr allwn ni drystio fe ar unrhyw beth arall. Os na allwn ni drystio'r Beibl pan mae'n gweud bod y cyfan yn air Duw, wel mae'n dilyn wedyn ni, beth arall allwn ni ddim i drysto fe. Pan mae'n sôn am Dduw, pan mae'n disgrifio Duw, pan mae'n disgrifio'r ffordd at Dduw, pan mae'n disgrifio Iesu Grist, a'i ymgnawdoliad, a'i wirthia ac yn y blaen, siwr allwn ni. Ac os yw hyn yn wir, os yw beth mae'r Beibl yn dweud am ei hunan yn wir, siwr allwn ni bido a'i drystio fe yn llwyr. Ar bopeth mae e'n dweud. Mae'r arglwydd Dduw, y Duw holl alluog, y Duw goruchel, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, wedi ein anrydeddu ni a'r gwir. Chi wedi cael rhywun yn gweud celwydd wrthoch chi? Siwr mae'n neud i chi deimlo? Wneud yn fach o'noch chi. Felly bod chi wedi cwmpo i'r faglaf yna o weid celwydd i gael mas o ryw dwll. Chi'n neud yn fach o rywun. Mae'r arglwydd Dduw wedi'n anrydeddu ni gyda'r gwir, gyda'r gwirionedd, gyda'i air fel mae e yn yr ysgrythyr. Beth yw ein lle ni felly? Diolch, diolch gostyngedig,
derbyniad gostyngiedig ohono fe. Cydnabod ein ffaileddau yn diffygion ysbrydol a deallusol ni wrth i ni geisio ei ddeall, ei gredu a'i fyw yn ein bywydau. Ond ymddiried yn llwyr ynddo fe. Bod yn hyderus iawn ynddo fe. Bod ni ddim yn ymddiheuro, bod ni ddim yn chwarae gyda fe, bod ni ddim yn dweud, fi eisiau newid hwnna, mae hwnna'n clasio fe, diwna, na, mae e'n champion fel mae e. Diolch i Dduw amdano fe. Amen. Lle bynnag wy'n mynd, dwi'n achosi trafferth. A wedi dewis yr adnod, yr emyn ola yma, a i ni wedi bod yn stryglo, wel, wy'n gweud ni nawr, dim ni, wedi bod yn stryglo i gael tôn, ond mae help wedi dod, ac dyma yr emyn nawr te. O fewn i gloriau hwn, mae dwfwn feddwl Duw. Pob iot ohono beri para, bydd yn para yn hwy yn hirach, na'r nef gwirionedd yw. Y llwon a ddinedau Duw, a ddiwydion Duw yw ei sail, gwaed addar ail yw'r sel, mwy gwerthfawr yw nag air peryw, llawn yw o laeth aml. Gawn ni weddio. Diolch yn fawr i ti o arglwydd ein Duw am ddatguddio dy hun i ni. Diolch yn fawr bod ti'n siarad â ni o gwbl. Ni sydd ddim wedi bod yn siarad gyda ti, wedi troi oddi wrtho ti gymaint.
ti'n dal i siarad a ti wedi siarad â ni yn yr ysgrythyr. Arglwydd i ni'n diolch ac yn rhyfeddu at dy raslonrwydd di, at dy ddaioni di tuag ato ni. Maddau ni arglwydd, i ni'n gallu bod yn araf i ddeall, cyn ni'n gallu bod yn araf i weld, cyn ni'n gallu bod yn araf i gredu o arglwydd, ac mae'r temtasiwn parhaus yma i roi ein hunain uwch ben yr ysgrythyr ac uwch ben dy air di. Mae'r temtasiwn parhaus yma ynddo ni i greu i Duw arall, i greu eilyn yn ein calonnau ni o arglwydd. Neu di faddau ni, a neu di'n helpu ni. Neu di'n helpu ni i fawrhau dy enw di o arglwydd, a dy fawrhau di trwy fawrhau yr ysgrythyr. Neu di ein helpu ni i bori, i fyfyrio, i adael iddo fe fod yn air y bywyd i ni, yn agenda i ni arglwydd, heb i ni newid yr agenda, gosod yn agenda ein hunain arno fe. O helpa ni arglwydd, diogela ni a chadw ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni, hyd nes y daw. Amen.